okkur að. Á haustin þá er kennarinn í mér sem að finnur fyrir þessari tilfinningu að það sé eitthvað nýtt og spennandi að fara að gerast. Nemendurnir flykkjast í skólana og allir hafa tækifæri til að byrja upp á nýtt og bæta við sig. Það er lykt af skólabókum og blýantum í loftinu og nýju stundatöflurnar eru komnar á ísskápana. Flestir foreldrar fagna nú rútínunni. Og það er einmitt þessi tilfinning kaflaskil og ný tækifæri sem sækir á mig núna þegar það búið er að ákveða að kjósa framtíð fólksins í landinu núna í haust. Það er tækifæri til að breyta, tækifæri til þess að byrja upp á nýtt og tækifæri til þess að bæta við sig. Það er tækifæri til að taka á spillingu og sérhagsmunagæslu. Tækifæri til þess að leyfa þjóðinni að njóta arðsins af auðlindunum og að það ger ekki bara örfáa menn og fá fyrirtæki og þau mali gull á meðan að aðri ná ekki endum saman. Tækifæri til að vera þjóðin sem ákveður að standa saman og passa upp á hvert annað, svo að þeir sem verði veikir fái bestu lækningu og umönnun sem völ á. Tækifæri til að sýna þau í verki að við sættum okkur ekki við að hér búi fjöldi fólks við fátækt og skort. Tækifæri til þess að vera þjóðin sem sýnir eldra fólki þá virðingu og þann sóma að þau fái ávallt tryggð mannsæmandi laun og þjónustu. Tækifæri til að skapa fjölbreytt atvinnulíf sem laðar unga fólkið okkar til starfa og kemur í veg fyrir þann atgervisflótta sem fylgir því þegar að efnilegt ungt fólk sér ekki lengur framtíð í landinu. Tækifæri til þess að taka vel á móti ferðamönnum en setja skýran ramma hvernig ferðaþjónustan eigi að þróast í sátt og samlyndi við umhverfið, landið og þjóðina. Tækifæri til að koma niður í stjórnarskrá í ferli, bera hana fullbúna undir þjóðina og ljúka þannig því verki sem Samfylkingin hóf á síðasta kjörtímabili. Tækifæri til að endurskipuleggja fjármálakerfið og aðgreina fjárfestingarbankastarfsemi frá þjónustu við venjulegt fólk og fyrirtæki. Og tækifæri til að jafna leikinn í jafnréttisbaráttunni. Tækifæri til þess að vera landið og samfélagið sem okkur langar til að búa í. Það er nefnilega ekki lögmál að á Íslandi þurfum við alltaf að vera lakari kjör en á öðrum Norðurlöndum. Það er engin haldbær ástæða fyrir því að við erum að sætta okkur við að fólkið okkar fá ekki bestu heilbrigðisþjónustu í heimi, að við getum ekki séð til þess að eldri borgarar hafi það gott, að barnafjölskyldur þurfa að vera á vergangi á erfiðum húsnæðismarkaði eða að góð ærið nái bara til fárra stétta. Það er vel hægt að breyta því að Ísland er ríkt og hér er til nóg af peningum. Það þarf einfaldlega að skipta kökunni upp á nýtt. Kæru félagar, Samfylkingin starfar undir hugsjónafána jafnaðarstefnunnar og mér finnst að jafnaðarstefnan eigi enn meiri erindi í dag en oft áður. Stuðningsmenn okkar, jafnaðarmenn allt land, vilja að við tölum skýrt. Ein af afleiðingum efnahagshrunsins eru vonbrigði fólks með stjórnmál almennt og fólk segir stjórnmálin brugðust, ekki bara bankarnir. Það er sami rassinn undir öllum stjórnmálaflokkunum. En við sem erum hér inni vitum að það er ekki sami rassinn undir öllum stjórnmálaflokkunum, en við verðum hins vegar að rífa okkur upp á raskatinu. Svo ég noti nú málfar úr frystihúsinu sem við notum í gamla daga þegar mikið var að gera. Við erum talsmenn almennings og nú þurfum við að sækja fram.
Í þessum kosningum gefst kjósendum tækifæri til að flykkja sér að baki gildum jafnaðarmanna sem skapað hafa bestu samfélög í veröldinni og kjósa jafnaðarmenn til að leiða nýja ríkisstjórn. Ríkisstjórn sem mun standa fyrir breytingum sem tryggja öllum Íslendingum bestu lífsskilyrði sem völur á, óháð búsetu eða fjárhag. Þetta er allt hægt, því að við búum í gjöfulu landi sem er auðugt af auðlindum. Það eru til nægir fjármunir og náttúruauðlindir í landinu sem við eigum öll saman og eigum að njóta allsins af saman. En þannig er það ekki núna. Orkulindir okkar hafa verið niðurgreiddar til alþjóðlegra fyrirtækja. Sú stefna varð ofan á þegar okkur skorti framtíðarsýn og trú á önnur tækifæri. Stórir orkukaupendur hafa vissulega skapað hér störf, en þau eru einhæf og stærsti hluti arðsins hefur runnið úr landi eins og dæmin sanna. Við höfum nýtt sjávarafurðir okkar með skynsamlegum hætti, en aðgangur að sjávarauðlindunum hefur safnast á fárra hendur og arðurinn af þeim hefur að mestu runnið til fámenns fólks. Sjávarþorp land allt hafa mist lífsviðurværið og eiga fararkost á vör og í því er ekkert réttlæti. Ferðaþjónusta er svo atvinnugrein sem vaxið við mest og þar eru tækifæri. Flestir virðast sammála að ferðamenn ættu að greiða gjöld sem staðið gætu undir viðhaldi vega, auknu álagi á löggæsluna og heilsugæslu vegna þess að þeir eru orðnir svo margir hér á landi. Ég hef talað fyrir því að áður en að fara verið að setja gjöld á hitt og þetta og flækja innheimtu leiðirnar, þá eigi að nýta það kerfin sem nú þegar er til staðar. Á meðan við þrösum mismunandi gjaldtökur gefum við ferðamönnum afslátt af virðisaukaskatti, af gistingu og afþreyingu. Þar til á síðasta ári þá greiddum við með. Við greiddum úr ríkissjóði með gistingu ferðamanna á hótelum landsins. Það voru tæpir 3 milljarðar samtals á síðustu 6 árum sem við höfum greitt úr ríkissjóði með gistingun í landinu. Og sama tíma var dregið úr framlögum til viðhaldsvega, til lögreglunnar og til heilsugæslunnar. Og samdrátturinn heldur áfram. Í sumar var til dæmis ákveðið að skera niður 13 stöðugildi á Heilbrigðisstofnun Suðurlands. Það varðaði störf 18 manna á svæðinu. Það svæði þar sem að flestir ferðamenn sækja heim. Á sama tíma gorta stjórnarflokkarnir sig af góðærni. Og ef við hækkum virðisaukaskattinn á gistingu og afþreyingu upp í almennt þrep, færir svo aðgerð samfélaginu það til 10 milljarða í ríkissjóð á ári. Og við þurfum á þeim að halda til þess að skjóta styrkari stoðum undir samfélagi jafnaðar og samhjálpar. En það mun ekki gerast án traust kjósenda á Samfylkingunni og að þeir vilji kjósa Samfylkinguna til að hrinda þessu í framkvæmd. Það þarf nefnilega kjark og hugsjónir til að standa í staðinu og með því að almenningur fái réttlátan hlut af þjóðararfinum, arfinum af auðlindunum. Þeir sem sitja einir af kjörköflunum munu ekki taka þessum breytingum hljóðalaust. Þeir eru svona eins og Freyki frændinn sem hirt hefur arfinn af restina fjölskyldunni. Við Íslendingar erum eins og sú fjölskylda og við verðum að standa saman og sækja rétt okkar af festu og ákveðni og ná fram réttlæti. Við eigum fyrir byggingu nýs Landspítala en við verðum að byggja fleiri hjúkrunarheimili fyrir langveika og þá sem þurfa mikla umönnun á efri árum. Með réttlátra skattkerfi og arðinum og auðlindunum viljum við bæta heilbrigðisþjónustuna allt land. Og hætta að rukka fólk fyrir heilbrigðisþjónustu þegar það stendur veikast fyrir og þarf mest á stuðningi að halda. Til að gera okkar góða menntakerfi enn betra og tryggja að allir geti sótt sér menntun óháð aldri, búsetu og fjárhag. Svo við getum létt lífið fyrir barnafjölskyldur og ekki síður til þess að eldri borgarar landsins sem lögðu grunninn að samfélaginu okkar sé ekki dæmd í fátækt þegar þau fara á eftirlaun. Verkefnin eru ærin og við höfum efna þeim.
Það þarf líka kjark til þess að þora að standa á sannfæringu sinni. Íslenska krónan er minnsta sjálfstæða mynt veraldar, svo langt minnsta. Það er stundum eins og lagt sig jöfnu að vera sjálfstæð þjóð og hafa sjálfstæða mynt. Ekkert fjarri lagi. Íslenska krónan er okkur dýr og hamlar í raun framförum. Á meðan við erum ekki í stærra myntbandalagi verðum við að bera þann kostnað. Vandræðagangur Breta eftir að þeir samþykktu úrsögn úr Evrópusambandinu sýnir okkur svart og hvítu hversu mikilvægt sambandið er þegar upp er staðið. Enginn er eyland. ESB tekst á við ýmsar áskoranir, en veröldin er ein. Samvinna landa er nauðsynleg. Loftslagsbreytingar þekkja engin landamæri og vandi stríðshrjáðra heimshluta er vandi okkar allra. Óháð aðild að ESB er árangursrík Evrópusamvinna okkur mjög mikils virði. Einangrun er ekki svarið þegar góð menntun er gjaldgengd allstaðar og vinnuaflflæði þangað sem þess er mest þörf. Það er bjargföst trú mín að Ísland eigi samleið með Evrópusambandinu í framtíðinni. Þjóðin þarf hins vegar að taka sameiginlega ákvörðun næstu skrefin í því máli. Ágætu félagar. Mér finnst ótrúlega gaman og nærandi að finna í samtölum við ykkur fyrir baráttugleðinni fyrir jafnaðarstefnuna. Þó að samtölum byrja á ólíkum stað, eins og til dæmis ég var nú í kvennalistanum og barðist fyrir jöfnum rétti kynjanna, eða ég var í gamla alþýðuflokknum, eða alþýðubandalaginu, eða ég fylgdi nú alltaf Vilmundi eða Jóhönnu að málum, eða bara einfaldlega allir í minni fjölskyldu voru sósíalistar alveg frá því í kreppunni og þess vegna er ég það líka. Sumir hafa valið Samfylkinguna nýlega og sum þeirra voru börn þegar hún var stofnuð. En það eru samt allir að segja með sínum hætti að hugsjónin okkar sameiginlega er jöfnuður og réttlæti og betra samfélag fyrir alla. Að allir geti lifað hér mannsæmandi lífi og eigi sömu tækifæri til að sækja sér menntun, eignast eigið heimili eða fá umönnun og lækningu þegar á móti blæs. Að allir leggi sitt af mörkum og að hér verði gott samfélag þar sem allir hafa sama rétt. Þetta eru hugsjónir okkar. Við erum Samfylkingin, jafnaðarmannaflokkur Íslands. Í þeirri ríkisstjórn sem við viljum mynda eftir rúman mánuð verða okkar kröfur á kristaltæru. Við viljum búa til bestu heilbrigðisþjónustu sem völ er á og við viljum gott samfélag fyrir öll börn, fyrir foreldra þeirra og fyrir ömmurnar og afar. Og við höfum efni á því. Við viljum vera best í heimi þegar kemur að heilbrigðisþjónustu, vera best í því að hugsa vel fólkið okkar. Það markmið er ekki fjarri lagi. Nú erum við ofarlega á listanum yfir bestu heilbrigðisþjónustur í heimi. Efst á listanum eru hin Norðurlöndin og þangað ætlum við líka. Þessu markmiði fylgir aukið fjármagn úr ríkissjóði í heilbrigðisþjónustuna en það dugar ekki eitt og sér. Við verðum að breyta áherslum og styrkja opinbera heilbrigðisþjónustu sérstaklega. Við viljum nýja Landspítala við Hringbraut, útrýma biðlistum, styrkja þjónustunum allt land og bæta geðheilbrigðisþjónustunum. Við eigum að fá fullt verð fyrir aflaheimildirnar með útboði og setja í heilbrigðiskerfið. Og við viljum ekki rukka fólk þegar það stendur veikast fyrir og heilbrigðisþjónustan á að vera ókeypis. Því markmiði viljum við ná í nokkrum öruggum skrefum, þar sem við tökum niður greiðsluþátttökuna skref fyrir skref. Og fyrir fjölskyldurnar vil ég horfa út frá sjónarhóli barna. Börn eiga ekki að þurfa að flakka á milli skóla vegna óöryggis á húsnæðismarkaði.
Börn sem búa við efnislegan skort teljast í þúsundum hér á landi og flest er að búa í leiguhúsnæði. Börn eiga líka að fá að vera með foreldrum sínu fyrsta árið í lífi sínu og þess vegna viljum við 12 mánaða fæðingarorlof og hækka greiðsluþakið strax upp í 600.000 krónur. Við viljum að foreldrar barnanna geti unnið styttri vinnudag og eigi kost á vinnu við hæfi og eigi möguleika á að styrkja stöðu sína hvort sem er í framhaldsskólum eða háskólum. Og síðast en ekki síst að ömmurnar þeirra og afar fái mannsæmandi eftirlaun og öryrkjar í fjölskyldunni betri kjör og meiri lífsgæði. Og við höfum efni á þessu öllu. Í okkar útreikningum gerum við ráð fyrir að 30.000 fjölskyldur fái hærri barnabætur og 10.000 fjölskyldur fái barnabætur sem fá þær ekki núna. Það mun þýða verulega kjarabætur fyrir barnafjölskyldur og gleymum því ekki að barnabætur eiga að vera fyrir börnin sjálf. Við ætlum að fjölga verulega leiguíbúðum og það er raunhæft að gera ráð fyrir 4.000 íbúðum til viðbótar á næsta kjörtímabili og 1.000 námsmanna íbúðum allt land. Að lífeyrisþegar fái að lágmarki 300.000 krónur á mánuði og afturvirkar greiðslur frá 1. maí á þessu ári og á því næsta. Kæru félagar, þetta kann að hljóma eins og loforðasúpa og það er eðlilegt að ábyrgir jafnaðarmenn spyrji sig hvernig skuli staðið við svona stór orð. En þetta er allt hægt og við höfum efni á þessu. Var ég búin að segja ykkur það? Við fáum auknar tekjur af auðlindunum okkar með útgáfu aflaheimildum, með raforkugjaldi og með því að hætta að gefa ferðamönnum afslátt af neyslusköttum. Og með þrepaskiptu skattkerfi og auðlegðarskatti á miklar eignir, aðrar en heimili fólks, til viðbótar við tekjurnar af auðlindunum náum við að gera þetta allt, án þess að ýta undir verðbólgu á sama tíma. Við setjum markið hátt og stefnum á það að vera best í að hugsa vel fólkið okkar og við getum það og höfum efni á því. Taka við fundinum. Gjörðu svo vel.